Ветерансен йышӗ кашни ҫул чакать, апла пулин те уяв мероприятийӗсене хутшӑнакансен йышӗ ӳссе ҫеҫ пырать. Ҫакна районсенчи тӗслӗх те ҫирӗплетет. Малалла республикӑри ялсемпе хуласенче уява мӗнле ирттернине курма сӗнетпӗр. Ҫӗршыври чи пысӑк уява Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тума Муркаш районӗнчи Ҫатракасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кунтан 800 ытла ҫын тухса кайнӑ, шел пулин те ҫурри ытла каялла таврӑнайман. Вӗсене асӑнма тата халӗ пурӑнакан ветерансене саламлама Ҫӗнтерӳ паркне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Итлесе пӑхар-ха вӗсене. Ҫӗнтерӳ кунӗ, паллах, ман пурнӑҫра та, пирӗн ҫемье пурнӑҫӗнче те, ача-пӑчасен шкул коллективӗнче те питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Эпир ӑна кашни ҫулах аса илетпӗр. Мӗнле калаҫҫӗ ӑна, эпир хамӑрӑн историне пӗлмесессӗн пирӗн малашлӑх ҫук вӑл. Ҫавӑнпа та эпир ҫакна тӑрӑшатпӑр атьсен патне ҫитерме. Ҫак вӑрҫа пирӗн ҫемьерен мӑн асатте манӑн атте енчен тата манӑн анне енчен хутшӑннӑ. Вӗсем пурте хыпарсӑр ҫухалнӑ. Тата пирӗн ҫемьерен манӑн мӑн асаттен пиччӗшӗсем хутшӑннӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ киле таврӑннӑ, пӗри аманнӑ. Маншӑн та, пирӗн ҫемьешӗн те Ҫӗнтерӳ кунӗ питӗ пысӑк уяв. Эпир ҫак кун сӗтел хушшине кӗрсе ларса хамӑрӑн мӑн асаттепе мӑн асаннесене аса илетпӗр. Вӑрҫӑ ӗнтӗ кашни ҫулсерен аякка юлса пырать. Ҫавах та вӑрҫӑ ахрӑмӗ иртсе каймасть. Куҫҫуль халь те типмест. Аса илсе мӗн тӑваҫҫӗ, пӗр хамӑр кашни ҫемьерех ҫухату пулнӑ. Вӗсене астӑватпӑр, асӑнатпӑр, тав тӑватпӑр, сума сӑватпӑр. Эпӗ астӑвасса 40 ҫул каялла ҫак Ҫӗнтерӳ паркне пуҫтарӑнатчӗҫ питӗ нумай вӑрҫӑ участникӗсем. Шел пулин те, паянхи куна илес пулсан, тӑрса юлчӗ пӗртен-пӗр вӑрҫӑ ветеранӗ Вячеслав Иванович Иванов. Вячеслав Иванова ҫар ретне 1943 ҫулта илнӗ. 18 ҫулти каччӑ Инҫет Хӗвелтухӑҫ чиккине лекнӗ. Танкист яппун самурайӗсене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Сивве те выҫлӑха та парӑнтарнӑ Вячеслав Иванович. Апла пулин те ӑна вӑрҫӑ терт-нуши ҫапса хуҫман. Япони вӑрҫине кайса унта та питӗ хаяр вӑрҫӑ пулчӗ. Тинӗсре ҫапӑҫма пулса. Унта шотсӑр ту, сопкӑсам. Вот ҫанта эп тяжелый артиллеринче тягачпа тортса ҫӳресе пушкӑсене. Вот ҫав сӑртсенчен каҫнӑ чухне шотсӑр опасно пулса, прямо опасно. Ҫарм качасем нумай ҫухалчӗҫ пен, нумай ҫухалчӗҫ. Хальхи пурнӑҫпала пурӑнма лайӑх, лайӑх. Пурте пур халь пен. Только ӗҫлемелле халӑхпала обществӑра килӗштерсе пурӑнни самый пысӑк япала. Ҫатракасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пӗрле пуҫтарӑнса аслӑ ӑру ҫыннисен паттӑрлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫманнине палӑртрӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене чысласа лартнӑ палӑк патӗнчи сӑваплӑ вырӑна кӑшӑлсем хурса пӗр минут шӑп тӑнӑ хыҫҫӑн шкул ачисем савӑнӑҫлӑ маршпа утса иртрӗҫ. Солдатов Василий Евстафьевич, Сорокин Алексей Илларионович, Филиппов Максим Филиппович, Хитров Семен Трифонович, Хренов Алексей Никифорович. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Арапуҫӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен 72 салтака кӗтсе илеймен. Ку мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешме тухса кайнисенчен ҫурри ытла. Таврӑннисем те паянхи кунччен пурӑнса ҫитереймен. Вӗсен ячӗсем халӗ асӑну хӑми ҫинче. Ҫак палӑка Павел Маркиданов староста пуҫарӑвӗпе ял ҫыннисем пӗлтӗр ҫӗнетнӗ. Халӗ те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне тирпей-илем кӗртнӗ ӑна. Ветерансем пиртен уйрӑлса кайни тата та яваплӑрах пулма хистет. Паянхи ӑру патне вӑрҫӑ чӑнлӑхне пирӗн ҫитермелле, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Эх, левый, левый, здесь идут, а мальчишки все там радостно бегут. Ҫак районти Ишек ялӗнче вара Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ. Ӑна вырӑнти фермер укҫи-тенкипе ҫӗкленӗ. Вӑрҫа тухса кайнӑ 138 ветеранран ӑна иккӗшӗ ҫеҫ курайрӗҫ. Тантӑшӗсене асра тытнӑшӑн, вӗсене манманшӑн хӗпӗртеҫҫӗ вӗсем. Ишексем Вилӗмсӗр полк акцие те хастар хутшӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрин аллинче вӑрҫӑ салтакӗн портречӗ вырӑнне хушаматпа ятне ҫырнӑ плакат. Ҫапӑҫу хирӗнчен таврӑнайман ҫамрӑк салтаксен асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗкӗ те юлман. Теприсен вара хыпарсӑр ҫухалнисен вилтӑприйӗсем те ҫук. Апла пулин те вӗсен ячӗсем пӗр ӑруран теприн патне куҫаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ районӗнче Вилӗмсӗр полка тата парада хутшӑнакансем ял урамӗсем тӑрӑх утса тухрӗҫ. Унтан палӑк умне чечек ҫыххисем хурса кашни паттӑр ятне асра тытма сӑмах пачӗҫ. Районти культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем шкул ачисемпе тата районта пурӑнакансемпе пӗрле вӑрҫӑ ҫулӗсенчи юрӑсене аса илчӗҫ. Спасибо вам! Ҫӗмӗрле районӗнче вара ветерансем тӳлевсӗр фильм курма пултарчӗҫ. Культура учрежденине пӗлтӗр уҫнӑ пулнӑ. Хальхинче аслӑ ӑру ҫамрӑксемпе пӗрле «Время первых» картинӑна курчӗ.